Bismillahirrahmanirrahim. Masih tentang argumentasinya madhab Maliki dan Hanafi. Cukup pokoknya arah ke kiblat, tidak harus persis. Wa min jihatin ukhra, dari sisi yang lain, fa innan nasa setuhune para manungso min ahdin Nabi sejak zaman Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam iku banau padha mbangun sapa nas al masajida ing masjid-masjid. Apakah sahabat lalu umat Islam di seluruh dunia setiap akan bangun masjid mesti menghadirkan insinyur ahli kompas? Kan enggak tuh? Walam yuhdiru lan ora padha nekaake sapa nas muhandisan ing seorang muhandis insinyur inda taswiyatil mihrab nalika nglurusake pengimaman wa muqabalatul aini sedangkan utawi ngadep pas wujude Ka'bah iku latudroku ora bisa dicapai illa kecuali bidaqiqi nadharil handasa kelawan detail njlimete mikire insinyur mau sing ahli kompas. Walam yakul lan ora dawuh sapa ahadun seorang pun minal ulama sangking para ulama inna ta'allumal handasah setuhune mempelajari ad-dalail al-handasiyah dalil-dalil kang bangsa perhitungan insinyur kompas maksudnya. Enggak ada satupun ulama bahwa mempelajari kompas kiblat itu wajib. Fa'alimna mongko ngertilah kita anna istiqbala ainil Ka'bah setuhune madhep maring jemblegere Ka'bah iku ghairu wajibin ora wajib. Sing penting wis ngadep arah-arahe, enggak kudu persis. At-tarjih utawi iki ku tarjih nimbang mana pendapat yang lebih unggul, itu namanya tarjih. Hadhihi utawi iki iku khulasatu adillatil fariqaini, ringkesane dalil-dalil dua golongan, satu sisi Syafi'i Hambali, sisi lain Hanafi Maliki. Sukna wus memaparkan sapa ingsun ha mengkono adillah laka kanggo sira wa anta halih utawi sirona idza anta nalika mentelengake sapa sira an-nadhara ing oleh muningali mikir ra'aita mongko ningali sapa sira anna adillatal fariqistani setuhune dalil-dalile golongan yang kedua berarti Maliki dan Hanafi iku aqwa luweh kuat apane burhanan argumentasinya wa ansaulan luweh terang apane bayanan keterangannya la siyama terlebih lilbaidi kanggo wong kang adoh alladzi fi aqasid dunya kang ana ing dalem ujung-ujungnya dunia wa usulus syariati samha utawi dasar-dasar syariat yang bersifat samha toleran longgar ora kaku ora kereng prinsip-prinsip syariat yang samha
iku takba menolak apa syariat, menolak at-taklifa pembebanan bima kelawan hukum layu toku kang ora mampu, ora kuat. Wa ka'annal fariqal awal lan koyo-koyo setuhune kelompok yang pertama Syafi'i Hambali hina ahassu nalikane padha ngrasakake sapa fariqul awal ngrasakake su'ubata madhabihim begitu sulitnya madhab mereka akhirnya was-was gak sholat-sholat kepingin kiblatnya dipas-pasno ya begitu akhirnya merasa kesulitan khususon kelawan khususe min ghairil musyahidi saking wong kang ora menyaksikan langsung laha maring Ka'bah. Qalu mengucaplah Syafi'i Hambali inna fardul musyahid lil Ka'bah isabatu ainiha hissan setune kewajibane wong kang nekseni Ka'bah memang dia ngadeg di dalam Masjidil Haram. Kalau dia menyaksikan Ka'bah, maka kewajiban dia isobatu ainiha. Tepak pas jemblegere Ka'bah. Nepakne pas wujude Ka'bah hisan kelawan nyoto. Kalau yang jauh-jauh, iro-iro. Wa fardul ghaib. Sedangkan utawi kewajiban yang jauh-jauh, anha jauh dari Ka'bah, koyok kita di Jawa ini kewajibannya enggak harus pas. Yang penting niate wis madhep Ka'bah. Jadi akhirnya perbedaannya itu mirip-mirip. Yang satu mengatakan arah-arah cukup. Yang satu mengatakan kudu pas Ka'bah. Cuma sing adoh iku maksudnya diniatne pas Ka'bah. Diniatne tok ora kudu persis. Wa fardul ghaib utawi kewajiban kang adoh anha saking Ka'bah kewajibane apa iku isabatu ainiha nepakne wujude Ka'bah tapi qasdan hanya dalam niat wa ba'da hadza dan setelah ini semua Mas setelah pemaparan kayak begini, yakatu hampir-hampir, yakunu ono, opo al-khilafu perbedaan pendapat. Bainal fariqaini antara dua golongan mau, syaklian hanya bersifat formalitas. Dalam praktek, Syafi'i Hanafi opo dohai, iro-iro. Di annahum krono setune kabeh golongan iku sarrahu jelasake sapa kabeh golongan bi anna ghairal musyahidi laha setune wong kang ora nyekseni langsung ora nyekseni laha maring Ka'bah iku yakfi cukup an ya'taqida annahu mutawajjihun ila ainil Ka'bah. Cukup meyakini bahwa dia itu madhep ke jemblegere Ka'bah. Bihaitsu lau uzilat sekiranya lamun den ilangi opal hawajizu penghalang-penghalang, pembatas-pembatas ya mongko weruh sapa wong annahu mutawajjihun fi sholatihi ila ainiha bahwa orang itu madhep di dalam sholatnya ila ainiha madhep kepada wujuding Ka'bah, jemblegere Ka'bah. Wa fi hadzal ra'yi lan ing dalem iki pandangan junuhun ada condong kemana? Ilal iktidal, condong kepada iktidal, sedengan ora kaku kengaloren, ya ora kaku
pengidulen, ambil jalan tengah atau tawassut moderat. Wallahu utawi Allah iku al-hadi zat kang paring pituduh ila sawa isabil maring dalan kang bener, dalan kang lurus. Qala dawuh sapa al-allamatu wong kang banget ngalime Al-Qurtubi kang bangsa Kurdoba daerahe fi tafsirihi ing dalam tafsirnya Imam Qurtubi Kurdoba. Judul tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran, kompilasi hukum-hukum Quran. Ma ing dawuh nasuhu kang utawi teksnya iku berikut ini. Waqtalafu hal fardul ghaib istiqbalul aini awil jihad. Waqtalafu podo prasulayan sapa ulama hal apakah fardul ghaib kewajibane wong kang adoh iku istiqbalul aini madhep wujuding Ka'bah awil jihadi atau cukup madhep arah. Faminhum iku setengah sangking ulama man utawi ono wong kala kang ngucap sapa man ngucap bil awali yang pertama, yang mana? Wajib madhep wujude Ka'bah. Qala dawuh sapa Ibnul Arabi, Syekh Ibnul Arabi, piye lek dawuh wa huwa dhaif, wa huwa utai pendapat kang kaya mengkene iki wajib madhep wujude Ka'bah. Dhaifun pendapat yang lemah. Kenapa lemah? Li'annahu krana satemene wong adoh tetep kon madhep ning Ka'bah iku taklifun pembebanan lima maring tugas layasulu yang manusia tidak akan sampai, tidak akan mampu ilaihi maring mengkono-mengkono taklif. Wa minhum lan iku setengah saking para ulama man ono wong kala kang dawuh berfatwa sapa man bil jihadi cukup madhep marang jihad apa? Arah-arah. Wa huwa sahih utawi iki pendapat iku as-sahihu kang bener. Ngono mauli salah sati aujuhin krono alasan tiga sisi, tiga pandangan. Ala awalu yang pertama, annahu al-mumkin. Cukup ngadep arah-arah itulah yang memungkinkan dilaksanakan seorang mukallaf yang jaraknya ribuan kilo dari Mekah. Alladzi yartabitu kang kegayutan berhubungan bihi kelawan mengkono-mengkono mungkin apa ataklifu pembebanan syariat. Asani yang kedua iku annahu setune mengkono-mengkono cukup madhep arah, tidak harus madhep wujude Ka'bah. Al-ma'muru itulah, al-ma'muru bih itulah yang diperintahkan fil Qur'ani dalam Al-Qur'an liqauli karena firman Allah fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Quran dewe nyebut syatro, cukup arah, tidak harus wujude Ka'bah. Fawalli mongko madhepno sira Muhammad wajhaka ing wajah sira madhep syatrul masjidil haram ke arah-arah masjidil haram. Asalisu yang ketiga annal ulama ihtajju bis-saffit tawil sing tak omongne wingi. Lek sampean gawe masjid ombone dawane saf
5 kilo, zaman kayak masjid, ke sini 5 kilo, ke sana 5 kilo. Sope kita, iku ulama enggak mewajibkan memelengkungkan sof. Masih 5 kilo, sope ya tetap kenceng. Dan kalau sope kenceng yang kamu yakini kenceng Ka'bah persis, ya hanya kira-kira sepanjang 8 meter, selebar Ka'bah. Sing ujung kono, dia ngadep lore Ka'bah atau kidule Ka'bah. Dan ulama enggak mewajibkan guys sopi ngene. Kecuali neng dirune Masjidil Haram kono sofe muter. Ihtaju berhujjah sapa ulama bisoffit tawil dengan adanya sof yang panjang. Alladzi yu'lamu qat'an yang secara pasti diketahui annahu ad'afu ardil bait bahwa sof panjang itu panjangnya berlipat-lipat dari lebarnya Ka'bah. Kayak masjid Ngampel, ono sofe mas lek 200 meter ya mas. Ya, itu kalau zaman yakini Ampel itu kiblat, maka yang pas Ka'bah ya hanya wong sof 10 meter itu. Selebihnya itu oleh lore Ka'bah atau kidule Ka'bah. Al-hukmu salisu utawi hukum kang kaping 3. Hal tasihhus sholatu fauqa dhahril Ka'bah. Apakah sah sholat di atas atapnya Ka'bah? Iku lek sholat nang ndukure Ka'bah madhep ndi? Madhep saadep-adep. Wa binaan ala hadzal khilafis sabiq. Kelawan mendasarkan perbedaan di atas halil qiblatu ainul Ka'bah am jihatuha. Apakah yang namanya kiblat itu wujuding Ka'bah, apa cukup arahnya Ka'bah? Imbana maka terbangun apa khilafun akhar perbedaan pendapat yang lain tentang apa? Fi hukmis sholati fauqal Ka'bah, tentang hukumnya sholat di atas atapnya Ka'bah. Hal tasihhu amla, apakah sah sholat tersebut amla atau tidak? Fadhahaba berpendapat sopo asyafi'iyatu wal hanabilatu, berpendapat ila adami sihhati sholati, tidak sahnya sholat fauqaha di atas atapnya Ka'bah. Di annal musta'li krono setune wong kang munggah alaiha di atas atapnya Ka'bah iku la yastaqbiluha, jenenge ora madhep Ka'bah. Innama yastaqbilu, sesungguhnya dia menghadap syai'an akhar, menghadap ke arah yang lain. Wa ajazalan ngolehake sopo al-Hanafiyatu golongan Hanafi ngolehake as-sholata ing salat fauqaha di atas atapnya Ka'bah ma'al karohiyati sumertani hukum makruh. Kenapa sah tapi makruh? Ini mas, sambungan aku. Saya sholat di sini, ternyata arahku itu ya kenceng Ka'bah. Tapi pas pojok ikene Ka'bah. Iku sik sah. Krana sik madhep Ka'bah, mek kur kene pojok iki. Wis saiki aku ngadep di atas Ka'bah. Terus ngadep rene. Lek sing ngadep teko kene pojokan di desa. Saya ngadep di atas Ka'bah. Cek kene kene kan yo isik sah. Nurut mazhab Hanafi. Bisa jadi yang dimaksud Syafi'i itu sholat di atas Ka'bah terus pinggir pol. Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Lima krono bareng fil isti'la ing dalam oleh munggah wong alaiha di atas atapnya Ka'bah min su'il adab, yakni ora tata krama, randuwe tata krama su'ul adab. Ka'bah kok diunggahi sae sah tapi makruh, boleh su'ul adab. Iki Mas mengucap itu sing tegas, ojo mamang akhirnya keliru. Adab nek elek adab su'ul adab. Nah sebagian wong awam lek pengen nemen-nemene su'ul adab ora kok su'ul adab tapi su'ul azab. Kadang ana tamu ning omah, ancen kurang ajar kiai lari-lari. Mboten namung su'ul adab, su'ul azab. Ya tambah salah kok su'ul azab ya. Su'ul adab. Illa hanya saja anna salata setuhune salat iku tasihhu sah apa salat binaan kelawan mendasarkan ala madhabihim madhabnya Hanafiyah. Apa sih madhabnya Hanafi? Cukup madhab arah, tidak wajib madhab wujude Ka'bah. Min annal qiblata setuhune kiblat huwa ya kiblat iku al jihatu arah, bukan jemblegere Ka'bah. Min qararil ardi, dari bumi yang paling dalam, ila anani sama, ke mega yang ada di langit. Mau kamu sholat di masjid di privat, privat itu menggali galian untuk diambil biji emasnya, itu sampai kira-kira sedalam 8 kilo di bawah. Dan yang kono itu banyak karyawannya, dibangun masjid. Jadi masjid paling bawah di dunia itu bukan dibangun NU atau Muhammadiyah, dibangun wong Kristen, bosnya privat. Ya tapi orang Kristen kabeh jenenge perusahaan ya campur-campur. Terus juga membangun tempat ibadah karena banyak karyawan di Gesper yang entah berapa ribu kilo dari permukaan area laut, gunung tinggi di Papua itu juga dibangun masjid atau musola. Iso-iso masjid tertinggi miliknya privat, masjid terbawah juga miliknya privat. Di sini dikatakan masjid yang ada di qararil ardi, bumi yang paling bawah, masjid yang ada di ananu sama, di mendungnya langit, milik siapa itu? Asalkan ngadep ke arahnya Ka'bah. Ora iso ngadep ke Ka'bah persis. Wong sampean salat di atas pesawat sana. Sing mau adepe iku duduk Ka'bah. Sing mau adepe iku arah ndukure Ka'bah. Ngono ya oleh to. Berarti wajib madhep wujude apa madhep arah? Arah. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-hukmur rabi', hukum kang kaping 4. Aina yang durul musolli waktu salat. Kemana memandang menatap al-musolli orang yang lagi salat. Waktu salatnya pada waktu dia salat. Dingkluk nyawang tempat sujud kah? Atau menatap ke depan persis? Ya. Sing bener melek apa merem. Zaman kalingan mbak-mbak sing ayu merem tambah ketoro. Piye? Zahabawus berpendapat sapa al-malikiyatu golongan maliki
ila annal musalli yang duru fis salati amamahu, bahwa orang yang sholat itu menatap, memandang arah depannya. Fis salati yang dalam sholat, orang kok ndingklu. Itu madhab maliki. Kalau menurut saya itu begini, nek adoh dari Ka'bah, nyawang tempat sujud, biar membantu lebih konsentrasi khusyuk. Lek ning ngarepe Ka'bah persis, ngene ae karo nyawang Ka'bah. Ngene orang ini. Wa qala dawuh sapa al jumhur yustahabu den sunnahake an yakuna yen to ono apa nadharu pandangan orang memandang ila maudhi sujudi ke tempat sujudnya. Wa qala dawuh sapa Syuraik al-Qadhi yang duru ningalono sapa wong fil qiyami ketika berdiri ningalono ila maudhi sujud ke panggonan sujud. Wa fi ruku' lan ing dalem ruku' ningalono ila maudhi qadamaihi maring panggonan delamaan lorone. Menolak ruku'i sing disawang apa delamaan. Wa fi sujud ing dalam sujud ila maudhi anfi ningali panggonan irung. Wa fil qu'ud ing dalam lungguh ketika lungguh ningali apa ila hujri ke pangkone. Qala dawuh sapa al-Qurtubi fi hadhihi al-ayati hujjatun wadihah. Ing dalam iki ayat terdapat hujjah yang jelas. Lima maring barang zahaba yang telah berpendapat ilahi Malikun Imam Malik. Apa ngadep ngarep, orang ngadep dingkluk. Kenapa? Dikongkon madep fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Waman lan wong wafaqo kang nocoki sapa manhu ing Malik fi annal musolli bahwasanya orang yang lagi salat hukmuhu hukum bagi musolli iku an yang duroh hendaknya dia memandang menatap amamahu ke arah depannya la ila maudhi sujudi tidak ke arah tempat sujud. Kenapa? Liqauli karena firman Allah fawalli wajhaka syatral Masjidil Qala dawu sapa Ibnul Arabi innama yanzuru amamahu fa innahu in hana ra'sahu zahaba ba'dul qiyami al-muftarid alaihi fi ra'si wa huwa asraful a'dha wa in aqama ra'sahu wa takalafa an-nadhar bi basari ila al-ardi fatilka masyaqqatun azimah. Qala dawuh sapa Ibnul Arabi fa in inam angge muslim yang durun ngalono sapa wong amamahu ke arah depan bukan dingkluk ke tempat sujud. Alasannya ini. Kenapa dia ngongkon gini, nyawang depan orang ini. Nyawang ini kalau dia ini itu mengurangi kesempurnaan posisi berdiri. Padahal maca Fatihah itu sambil berdiri sempurna. Nek sama negarong ini, berdirimu kurang sempurna. Nek sama nyawang tempat sujud di cecek karung ini kerepotan. Kepengen berdiri sempurna tapi nyawang tempat sujud. Repot. Kalau zaman pengen nyawang tempat sujud penak karunding kulumbung. Itu mengurangi kesempurnaan berdiri. Makanya menurut Imam Malik, ya wis gini. Ora perlu. Apa mana wongnya daur, 2,5 meter. Innama anggeng bersin yang turuni ngalono sopo musolli, amamahu ke arah depan. Fa innahu setuhni musolli, iku inhana lamun bungku ake sopo musolli. Ra'sahu bungkuk sirah, kepengin nyawang tempat sujud terus bungkuk, zahaba mongko dadi ilang. Apa sing ilang ba'dul qiyam sebagian berdiri. Malingateke ora jejeg. Al-muftarodi kang den wajibake apa qiyam ali atas dia. Firrosi di posisi kepala. Wa huwa asharful a'dha.
Padahal kepala itu mulya-mulya ning anggota badan. Mestine madhep kiblat malah mau madhepne tempat sujud karo rodok membungkuk gak sempurna salatmu. Nek ngadeg sempurna terus karo ndingklu repot. Wa in aqama ra'sahu, jika dia itu njejekne sirahe wa takalafan nazar dan ngoyo-ngoyo memaksa ningali bipasori kelawan mripate ilal ardi ke tempat sujud, fatil kamasyaqatun itu juga menyulitkan, masyaqqah azimatun kang gede, wahalatun dan keberatan. Padahal Islam itu prinsipnya tidak membebani yang yang berat-berat. Wa ma ja'ala alaina fid dini min haraj. Tidaklah Allah menjadikan min harajin sesuatu yang memberatkan fid dini ing dalam agama. At-tarjihu tarjih was-sahih utawi kang bener iku ma barang zahaba yang mus berpendapat ilaihi maring ma sapa al jumhur fa innal musalliya idza nadhara ila makanis sujud, wong salat itu menawi ningali tempat sujud la yakhruj an kaunihi mutawajjihan ilal kiblah, dia tidak sampai keluar dari keberadaan menghadap kiblat. Jarene ulama yang jumhur sakjane masih ndingkul ya tetep madhep kiblat. Wa inna ma angin pestine istahabu mensunnahkan sapa jumhur zalika mengkono-mengkono nyawang tempat sujud dengan tujuan hatta la yatasaghala, supaya orang gelaneng sapa wong, ora sibuk sapa wong fi sholati ing dalam salat bi ghairiha dengan yang selain salat. Lek nyawang ngarep persis lho kadang meripat itu nyawang opo-opo malih ngelamun, sibuk dengan apa-apa yang di luar sholat. Apa mana Jumatan ya, kadang wong-wongi nggawe kain koran, nggawe kaos Jumatan, pas ning ngarepmu persis. Tulisannya matamu jo nyawang ndasmu. Tulisannya gini, karo mok sawang orang ajar. Makane ndingklu ae. Ben gak nyawang ngono-ngono iku. Waliyakunalan supaya ana sapa wong sing nyawang tempat sujud iku akhsha luwih khusyuk, luwih gawe khusyuk li qalbi maring atine. Wallahu a'lam. Hunaka di sana ahkamun ukhra, ada hukum-hukum lain juz'iyatun yang sifatnya juz'iyah parsial, tutlabu bisa dilihat min kutubil furu' dari kitab-kitab fikih. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.